Я Алмат қалайсыз? Жақсы негізі. Жұп болған қалай екен? Күшті екен деп. Бәрі сұрайтысың, жұп болған қалай екен, жұп болған екен деп, үйленіп кеткен адам сияқты сезініп қалғансың ғой. Енді жарты жолын жүріп жатырсыз ғой. Жақсы, өте керемет. Әйгерім қалай? Әдем ғой, күшті ғой. Әйгерімді шақырып алайықшы, ә? Бірден әйгерім келіңіз. Жұптық жеке саундтректеріңізге айналды, карамеляны құтты болсын. Я, оны ақылды маған. Аха, күшті ғой. Күшті ғой, күнде өтіңді ажым. Аха, ашсаңызшы. Қош келдіңіз, әйгерім. Қош көрдік, саламатсыз ба. Сізге сыйлығы ғой. Аш көрсеңіз болады. Ашыңыз, оны ашу керек. Я, мінекей, көрсетейік бұлай. Нарахати дейді. Және тағы да бір сыйлығы бар, ерлерге арналған тас пейх. Құтты болсын. Өте әдемі. Рахмет, күшті екен, ана қолтынан. Бүгін әдемі болып тұрсыз, әйгерім.